meil on päriselt ka , et NATO luure andmetel meil peaks see kontsert nüüd läbi hakkama olema , aga meil on veel mingisugune 12 pauku teile veel lasta , ma ei tea , mida me teeme . ma ei tea , kuidas see nii läks . küll on hea mängida hea publiku ees , kallid sõbrad . seega me veel ei lõpeta . meil on üks kantrilugu nimega Kuus jalga niisket maad , mis pidi tegelikult algupäraselt kandma pealkirja Desperado , aga samal aastal , kui me tahtsime seda albumit välja lasta , kus see lugu pidi peal olema , siis Desperado nime lugu , siis Mihkel Raud ja Mr. Lawrence andis välja ühe plaadi , kus oli täpselt samasugune . ja see oli nii lihtne . tahtsin nii väga , et Desperado . see kuidagi kõlab hästi , aga okei okay. . see selleks , et oli , mis oli , ei olegi vahet . lasime selle loo välja . kunagi aastaid tagasi oli see täitsa tuntud lugu . siis kui Sky Pluss veel mängis Termikat . sellest noored ei tea midagi . see oli ammustel aegadel . siis kui kõrbed veel tolmasid . suur-suur aitäh teile .